Como novedades, dentro de la ley podemos decir que por primera vez el personal de las administraciones públicas podrá tener un permiso retribuido para realizar el curso de formación y adaptación con su perro de asistencia. En segundo lugar, también, por primera vez, la persona con discapacidad que sea propietaria de un perro de asistencia jubilado podrá tener derecho a la utilización del entorno o, por ejemplo, del transporte público cuando sea totalmente imprescindible para cumplir con los derechos de ese animal de compañía. Por ejemplo, para llevarlo al veterinario. Podría ir acompañado de su perro de asistencia y, si ha querido quedarse también con el perro jubilado, podrá acceder también con el perro jubilado para poder llevarlo al veterinario, por ejemplo. Serán casos excepcionales. En tercer lugar, como novedad también se recogen las aportaciones de la Consejería de Sanidad con relación a los espacios donde se va a impedir el acceso de perros de asistencia. Se va a impedir el acceso de los perros de asistencia a espacios muy restringidos, como por ejemplo a los quirófanos, a las zonas de cuidados intensivos, a las zonas de manipulación de alimentos, al agua de las piscinas o al interior de las atracciones en los parques de atracciones.